Нэхъыфӏыжу, къеблагъэ псомикӏ. Фӏэхъус гуапэ фыдох къыдэплъхэм. Дэ ды Хъати гупщ, ауэ гупыр зэрыхъумраӏым. Иджыри щӏалищ къэтщ, япэрауэ ди пшынауэ щӏалэ, пшынэм еуэ, ӏэпэпшынэм еуэ Дудар Аслъэн, мыдкӏэ бас-гитарэм еуэ Къумыкъу Аслъэнбэч, адэкӏэ ди концертхэм ди макъыр тезухуэ зыгъэпсыр Факъуэхэ Ромэ. Ромэ концертым нэмыщӏ студием зыгуэр щытхмэ, абдей сэбэп къытхуохъу, фӏыуэ хещӏыкӏ, студие ӏуэхум теухуауэ и къыдопыкъу. Аращ, а щыр къытхэтыжу Хъати гуп дохъу. Щӏалэри фэзгъэцӏыхунщ, Индэрокъуэхэ Арсен, гитарэм йоуэ, уэрэд жеӏэ, макъамэ зэхелъхьэ, ӏэпэпшынэ йоуэ, мыдкӏэ Увыж Анзор, бжьамий, накъырэ, уэрэд жеӏэ, макъамэ зэхелъхьэ, сэращи Балъкъэрхэ Казбек, быргъэ-сыргъэр си пщэ дэлъщ. Цӏыргъэ, цӏыргъэ, быргъэ-сыргъэ. Аращ ди гупыр зэрыхъур. Сыт хуэдэ макъамэ жомыӏэми, ну, и нэхъыбэр иджысту къапщу щытмэ, ар сэ си гупсысэкӏэура. И нэхъыбэм уэрэд жаӏэхэмрэ макъамэ еуэхэмрэ Шэрджэс, Къэбэрдей, мо Майкъуапэ лъэныкъуэ, адыгэ здэщыӏэхэм дей нэхъ зыхахыура, нэхъ мыхьэр дыдейщ жаӏэри, иджы нэхъ йодаӏуэ. Ауэ дэ дызыхэтыр дызэуэм теухуау дуней псомикӏи француз жыпӏэми, немыц жыпӏэми, сэ сщӏэрэ сыт хуэдэ къэрал жыпӏэми, ягу ирихьарэт жыпӏэу, ауэду. макъамэр ттхыу деуэу дыхуейуэра, кӏэщӏу жыпӏэм. Хъуа, мыхъуар, ар уже дэраӏым жытӏэнура цӏыхум жаӏэнущи, дыхуейуэра ауэдэу. Псомикӏи къагурыӏуэу, ягу ирихьу, абы яужь дитура. Зэрыхъунум деплъын. Сэ си еплъыкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ пхэнжщ. Сэ куэдрэ дытопсэлъыхь, сэ иджыпсту зи гугъу сщӏыр Хьэтираӏым, зэныбжьэгъураӏым, дэ адыгэ дунейм дауэ къащыхъуну пӏэрэ, дыкъацӏыхурэ, дыкъамыцӏыхурэ, шэрджэскӏэ къыдоджэри, шэрджэсу зытхыжын. Ауэдэ гуэрхэм топсэлъыхьри, сэ сыщыуэм сщӏэм, къысхуэвгъэгъу сыщыуэм, ауэ моуэ комплекс хуэдэу диӏэу къысщохъу ар. Дунейм сыту пӏэрэ, дунейшхуэм сыту пӏэрэ жиӏэн дэ щхьа, ягу ирихьын, ягу иримыхьын. Уэ пщӏыр гъэщӏэгъуэнмэ, дахэмэ, зыгуэркӏэ я дей нэсмэ, ягу ирихьынущ. Ар адыгэуи щрет, нэгъуэщӏ лъэпкъми щрет, мыгъэщӏэгъуэн, мы зыри къимыкӏмэ, и кӏуэцӏыр, сэ кӏуэцӏ имыӏэу, нэщӏу, мыст гуэру щытмэ, ягу дыхьэнукъым, иджы укъацӏыхунукъым. Сэ ауэдэу абы сызэреплъыр. Аращи, Тхьэм жиӏэм, диӏэщ цӏэрыӏуэ уэрэджыӏакӏуэхэр, музыкантхэм икӏи культурэ ӏуэхум и мызакъуэу историем хэт цӏыхухэр. Тхьэм жиӏэм, диӏэщ цӏыху губзыгъэ, уэхьэхьей жрагъэӏэну адыгэми, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зыдужьын хуейщ, ауэ ӏэмал имыӏэу сыту пӏэрэ адрей лъэпкъым дэ щхьа жаӏэнур жытӏэу ауэдэу дыгузэвэн хуейкъым. Ди гупыр, ди гупым и къежьапӏэр минитӏрэ тху гъэра. Дыкъыщежьам къэфакӏуэ пшыналъэ гупу дыщыта и къежьапӏэ дыдэм. Ауэ зы зэман дэкӏри пшыналъэ гупу зытщӏыжа къафэр хэтхри ӏуэхум. Сэ тӏэкӏу япэ зизгъэщынщи, щӏалэм жамыӏэ ипэ сэ сеплъыкӏэ жызоӏэри, мы дэ тщӏыр си щхьэкӏэ модерну сыбжкъым. Дытӏысу, еуэ модерн дывгъэщӏ жытӏэу ауэдэу тщӏакъым. Дэ куэд щӏауэ дызэроцӏыху, щӏалэ куэд щӏауэ дызэныбжьэгъущи, дызэдаӏуэ макъамэхэри зыщ, дигу ирихьэри зыщи, ди акъыл сыт еплъыкӏа зэтехуэ, ауэдэу куэд щӏауэ дыкъызэдогъуэгурыӏуэри, дыщызэхыхьам, гуп щытщӏам, дэ деплъыкӏэкӏэ модэу дывгъэщӏ хъуну пӏэрэ жытӏэри, дэ ди гум къикӏ, ди псэм дыхьэу зы еплъыкӏэ гуэр къыхэтхри ауэдэу тщӏыура амыхъу, модерну адыгэ макъамэр модерн тщӏынщ жытӏэу ауэдэу щыткъым. Тщӏауэра си еплъыкӏэ. Ара, пэжщ. Ди гум зэрыхэкӏым уэду доуэ. Дигу ирихьу щытмэ, уэду хыдогъэкӏ макъхэр, сэ сщӏэрэ. Иджысту мюзик инструмент куэд щыӏэщи, нэхъ дигу ирихьэ адыгэ макъамэм сыт нэхъ екӏуну жыдоӏэри, е къыдощэху, е дэ езым дощӏыж. Анзор зыби ещӏыж. Зэуэ ӏэмэпсымэхэр нэхъыбэ Анзор зыщӏыжа. Ауэдэу Псалъэм папщӏэ, Анзори жиӏау, япэм дэ зедмыхьа ӏэмэпсымэ гуэрэ хыдогъэхьэ. Мис Анзор иджысту иӏыгъ игъэджэгу ӏэмэпсымэр, абы и цӏэр калимбэщ, мыр Африкэм ис лъэпкъхэм къагупсыса ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэнщ. Дахэщ. Тӏэ мис ауэдэ макъ. Зыгуэрхэр, мис ауэдэу зыгуэрхэр хыдогъэкӏ. Макъ гъэщӏэгъуэнхэр къокӏри, дигу ирихьри ди программэм хэдгъэхьа, мыткӏэ сщӏэкъым. Псори иджысту тӏыгъкъым. Мыр уэршэр уэдэу дгъэтӏысауращи, псори ди ӏэмэпсымэхэр щыӏэкъым, ауэ адрей лъэпкъхэм я ӏэмэпсымэхэр дигу ирихьмэ хыдогъэхьэ. Псалъэм папщӏэ, сэ сызэуэр сэ барабан сеуэу щыта, батарей. Ар ӏутхри, кахон жери Перум Зыгуэр къагупсысауэ зы ӏэмэпсымэ гуэр ӏейуэ гъэщӏэгъуэнщ, фолк мюзикым, сэ сщӏэрэ, ауэдэ сыт хуэдэ мыстми йозэгъ, ауэ мыр нэхъ дэзэгъынущ жытӏэри ар зыхэдгъэхьа, ауэдэу зыкъом зыкъом сытми зыдогъэпэщ. Анзори жиӏа, зыгуэр дигу ирихьмэ, хыдогъэхьэ. Ара, доплъри и макъыр дигу ирихьу щытмэ, дэ Доӏэбэри къыдощтэ. Нтӏэ, макъамэ дызэуэм хыхьэу щытмэ, ӏэфӏу и макъыр хыхьэу щытмэ. Зэманым зыдебгъэкӏун хуей, хуей-хуэмей. А япэм Зэреуэу щытахэм уэдуи, ну, сэ сыхэта, иджи сеуащ, ансамблхэми дыхэта, ауэ. Мыкӏи тӏэкӏу джаз тӏэкӏуи хэплъхьэу моу тфӏэфӏщ ауэдэ деуэну. Псоми Ауэдэ тӏэкӏуикӏи хэплъхьэу адыгэ макъамэм зыгуэр тхэтын хуей ауэдэ. Псоми зэрытщӏэщи, Анзор жиӏа джазми, блюзми, рокми дэ тфӏэфӏ нэхъ дызэдаӏуэхэм, стайлхэм я лъабжьэр фолкщ, folk music. Аращи, дэри мис абыхэм дедаӏуэрэ нэхъ музыкант гъэщӏэгъуэнхэм дедаӏуэрэ дехъуапсэм зыгуэр къыхыдох, зыдогъасэ, сэ сщӏэрэ. Аращи, Ара жытӏэ, сытым дей моуэ захуэу дуплъэ хъунукъым, уи лъабжьэри, адыгэ лъабжьэри фӏыуэ пщӏэн хуей. Си щхьэкӏэ жызори ауэдэу сэ сщӏэу жысӏэкъым, нэхъыбэ сщӏэну сыхуейт, Тхьэм жиӏа нэхъ сегугъунщ, къэсцӏыхунщ, ауэ дунейм къыщекӏуэкӏми тӏэкӏу ущыгъуазэу щытын хуей, зыплъыхьын хуей. ӏейуэ куэд къыщокӏуэкӏ иджыпсту макъамэ ӏуэхукӏэ. Дунейм Аткӏэ укӏуэн хуей. Тӏэ заужь гупхэм. А уздэщытам дей ущытын хуейкъым. Зекӏуэ укӏуэн хуейуэра, кӏэщӏу жыпӏэм, макъкӏэ, макъамэкӏэ. Ар уеплъын хуей. Къыбощтэри уоплъыр, уигури, ну, цӏыхум щхьэж зым гу къищэхуу щытым, зым плъыжь ифӏэфӏщ, мыдрейм фӏыцӏэ, мыдрейм хужь ифӏэфӏщ. Кӏэщӏу жыпӏэм, инструментхэри ауэдэпсура Хэдэн хуей ара, хэдэн хуей. Зым уэдэу нэхъ игу ирохь, мыдрейм уэдэ нэхъ игу ирохь. Дэрикӏи дауэдура, дэрикӏи дигу ирихьым хыдолъхьэ. Нарт, еплъыт, пшынэр къапщтэмэ, иджысту пшынэр адыгэ ӏэмэпсымэу ябж, ауэ адыгэ пшынэ жыхуэтӏэр куэд щӏакъым къызэрытщтэр адыгэхэм. Илъэс щэм тӏэкӏу щӏигъу хъун, пэжыпӏэри сщӏэкъым, ауэ, ну, нтӏэ илъэсищэм тӏэкӏу щӏогъу. Аращи, ари иджы ди адэжьхэм ди адэжьхэм къащта ӏэмэпсымэщ, ауэ ар иджысту хэпхмэ, дауэ къыпщыхъурэ? Адыгэ макъамэр иджысту и нэхъыбэ зытеухуар пшынэра, адыгэ пшынэра. Кавказ зауэхэрат. Абы абы иужькӏэ, нтӏэ, абы иужькӏэ. Къыщыхыхьар. Аращи, мис ар дахэӏейуэ хэзэгъа алман нэмыцэм къагупсыса ӏэмэпсымэ. Армырами сщӏэкъым къэзыгупсыса ауэдэу ауэдэу сщӏэурэ аращи, ар дахэӏейуэ къытхыхьащи, мис мыкӏэ Арсен зэуэ гитарэри дахэӏейуэ йокӏу, идогъэкӏу, сщӏэкъым. Гитарэ жыхуэтӏэ ари ӏэпэпшынуращ, ауэ Ара, ӏэпэпшынэщ. Езы ӏэпэпшынэ дыдэращ мыбы, уеплъу щытмэ. Анзор езыбы ищӏа ӏэмэпсымэхэм нэмыщӏ Ирландием ириш лъэпкъым висл жари зы къамыл хуэдэу зы ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэн яӏэщи, дахэӏейуэ йокӏу, сщӏэкъым. Псорикӏи зэщхь зэращӏхэри, ауэ я къызыхащӏыкӏыр тӏэкӏу нэгъуэщӏ сэ сщӏэрэ. Зыр нэхъ гъуму, зыр нэхъ лъагэу. Ириш жыпӏэми, адыгэ жыпӏэми, мыкӏэ абхъаз жыпӏэми, псорикӏи зы зэхуэдэщ, ауэ и къызыхащӏыкӏымрэ и... Щхьэж абы къыщыкӏым елъытауэ. Дауэ зэрыжысӏэну тон жызым, тональность. Тоныр ара, тонщ ар. И тонымрэ хыбощӏыкӏри, абы макъ къокӏри къапщӏу щытмэ, псорикӏи зыщ ар. Япэу сэ диаспорэм сыщыхыхьам илъэс пщыкӏутху сыхъут, Кабардинкэ къэфакӏуэ гупым сыхэт, Думныш Ӏэвлэдин дишауэ щыта. Абы щыгъуэ нэгъуэщӏу къысщыхъут. Ар гурыӏуэгъуэщ, сэ абы щыгъуэ иджыри совет зэманрат. Ауэ лъэлъэжауэ, лъэлъэжа къудейуэ, ауэ иджыри псэукӏэм дыхэтти. Щымылъэлъэжам щыгъуэ совет зэманхэр абы щыгъуэ иджыри ауэдэу цӏыхухэм зыхахаӏымэ. Мо мыстхьэм хэтыт а музей ӏуэхути, историе ӏуэхути, мис абы хэтхэм, абыхэм нэхъ зыхаха хъун, ауэ цӏыху цӏыкӏум и нэхъыбэм Иордание, Тыркум, Сирием, адыгэ исхэм, Израиль зэуэхэм ауэдэу мыбыкӏэ зыхахаӏым, ауэ цӏыху-цӏыху нэхъыбэм. Ауэ совет зэманыр щызэпкърылъэлъам щыгъуэ цӏыхухэр икӏи уже Тыркути, Иорданиети, ансамблхэр абыкӏэ кӏуэу къакӏуэжу. Мис ауэдурэ хуэмурэ къацӏыхури, ауэдэу къэтцӏыхуа макъамэхэр. Сытми, мис а япэу щыслъэгъуам сэ нэгъуэщӏу къысщыхъут. Сыт щхьэ жыпӏэм дэ мыдей дызэсар нэгъуэщӏт. Я макъамэ гъэпсыкӏэр нэгъуэщӏу, макъамэр тӏэкӏу нэгъуэщӏу сэ сщӏэрэ. Абы щыгъуэ япэу щыслъэгъуам, щызэхэсхам. Иджы си еплъыкӏэм зихъуэжащ, тӏэкӏу нэхъыбэ къэсцӏыхуа, къэсщӏа. Зыуэ собж, итӏанэ дэ Хьэтий гупу щызэдгъэпэщам, нетӏэ жысӏащи, дыкъэфакӏуэ пшыналъэ гупу дыщыта, и тегъэщӏапӏэу дэ тщӏар, лъабжьэ тхуэхъуар диаспорэм ис адыгэм яхъума къафэмрэ пшыналъэмрэ. Абыкӏэ нэхъ си гур кӏуэт. Сыт щхьэ жыпӏэм мыдей ар уэршэр щхьэхуэщ, мыдей хэкум утыкум сценэ жыхуаӏэм къыщекӏуэкӏа ӏуэхур ар щхьэхуэщ, ар итӏанэ тепсэлъыхьынщ. Ауэ абы нэхъ сигу дыхьауэ щыта а зэманым. Дыгушхуащ. Дыгушхуам, уей. Дыгушхуа, дыгуфӏа, ауэдэ Апхуэдэу зэфӏэкӏ диӏэщ. зэхуэсу, ауэдэ ӏуэху дахэ кърахьэжьу. Мы щӏалэхэр щыӏа къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ япэ ауэдэ ӏуэхум срихьэлӏауэ арати, дыгушхуа, сэ сыгушхуа. Дыгушхуа, дыгуфӏа. Сэ сигу ирихьар ауэдиз цӏыху къызэрыкӏуар пщӏэӏэ. Хэт мокӏэ машхэ, хэт зэроцӏыху, сэ сщӏэрэ пщӏэну, моуэду цӏыхушхуэ къыщыкӏуэм дей. Куэдрэ мызоду дызэхыхьэнуи. Адыгэ тхылъи къэпщэхун, сэ сщӏэрэ макъамэ гуэрикӏи дискым тету къэпщэхун, сэ сщӏэрэ зыгуэр къэпцӏыхун, адэкӏэ уи гъащӏэр а цӏыху къэпцӏыхуам и гъусэу удэпсэункӏэри хъуну пщӏэнукъым, ауэ моуэду зы хьэблэ уэду ущыхэтым дей дэгъуэ ӏей мэхъу. Итӏанэ Арсени жиӏауэ, Арсен япэу щыӏам сэ абы ипэ куэдрэ сыщыӏат Тыркум, ауэ Узуняйла зэи сыдыхьатэкъым. Куэдрэ, куэд щӏауи си нэ къикӏт Узуняйла зиӏысыр слъагъуну. Мис Тхьэм и фӏыгъэкӏэ дезгъэблэгъа щӏалэм я фӏыгъэкӏэ ари къэтлъэгъуащ. Узуняйла зиӏысыр къуажэхэм дыхьа, къуажэ зыбжанэ дыхьа, ди къуэш ди шыпхъухэр тлъэгъуа, дыуэршэра сэ сщӏэрэ, ӏэджэм тепсэлъыхьа, я псэукӏэ тлъэгъуа. Куэд щӏауэ умылъэгъуа цӏыхухэмкӏи уахуэзам, ей, жаӏэурэ къэкӏийурэ. Тӏэ ныбжьэгъу куэди тлъэгъуа. Мы хэту пӏэрэ мы къэкӏийр, зорэ, сыкъэпцӏыхужрэ жаӏэу. Адыгэр. Ӏейуэ ди гуапэ хъуа, ауэдиз цӏыху зэхуэсу зы нэхъ моуэ зэрыӏыгъыу сэ сщӏэрэ, нэхъ зэрыӏыгъам нэхъ къэтщтэнущ. Адыгэр дэни щыпсэу адыгэр яуэдэщ, ауэ дэ тлъэгъуар мис Тыркум Узуняйла я напэр яӏыгъыжу, пщӏэ зыхурагъэщӏу, къабзэу, дахэу исщ Тыркуми, ари ди гуапэ хъуащ. Ди щхьэ лъагэу дагъэтыжа. Нэхъ зиужь дитыр иджысту ди япэрей альбомра. Ар къетхьэжьауэ дотх, и кӏэм нэс хуэдэу къытщохъу, тщӏэӏым. Япэрауэ илъэс дызэрыхьэр абыкӏэ щӏэдзэну дыхуей, ар къыдэдгъэкӏыну дыхуей. Адэкӏэ клип гуэрхэри тетхынущ, дежьэнущ, адыгэ здыщыпсэу, сэ сщӏэрэ, ди программэ дгъэлъэгъуэнущ, къэткӏухьынущ. Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм. Ара? Клипыр плъагъуу щытмэ, иджы цӏыхури нэхъ укъацӏыхуну, ау сыт хуэдэ клип умыщӏами, узэуэ макъамэр мыгъэщӏэгъуэну щытмэ, цӏыхум ягу иримыхьым, сыт хуэдэ клипи тех. Ау клип щытепхым дей ар икӏи рекламэщ, цӏыхухэми нэхъ укъацӏыхуну, Нэхъ дахэу укърагъэкӏауэ уеплъурэ. Клипым и къежьапӏэу ябжыр минрэ бгъущӏрэ блыщӏ гъэхэращ. Анзор иджыпсту дыхьэшхын, а Queen гупым кърагъэжьауэ жаӏэ. Сытым я зэманым клипхэр къежьати, илъэс зыбжанэ, сэ сщӏэ, илъэситху дэкӏа хъунт, цӏыхухэм къагурыӏуа абы и къарур клипым. И абы лъандэрэ абы абдеж щӏэдзауэ мыхьэнэшхуэ ират клипым. Мис псоми фощӏэ. Дэ дымыцӏыху гуп гуэр зэ ТВ-мкӏэ къегъэлъагъуэри, макъамэр дахэмэ, клипыр гъэщӏэгъуэнмэ, дигу ирохьри, адэкӏэ дыщӏоупщӏэ, долъыхъуэ, е зы уэрэдым, е клипым. Аращи, дэри мыхьэнэшхуэ идот а клип ӏуэхум теухуауэ. Ди къуэш лъапӏэхэ, ди шыпхъу лъапӏэхэ, маржэ хъужын адыгэ хабзэкӏэ, джэгукӏэ, пшыналъэкӏэ, ӏуэху дахэкӏэ куэдрэ Тхьэм дызэхигъэхьэ. Мы дунеишхуэр щыӏэху адыгэри Тхьэм дыщигъэӏэ. Адыгэ уей-уей! Уей!